Tuihsun ah Pathian thu thawn thazaang kan la tlang leh sal pei uh. Mithianghlim lawr thu thawn pehpar aw in Pathian thu ruat tlang cio dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm. Baibal ka siar dingmi ah Thessalonika kuat khat bung 4 cang 17nak ka run siar ding. Cule kannih nung ih a tangmi pawl hi boruak ah Bawipa tong dingin amah thawn mero lakah lakso in kan um ding. Cuticun Bawipa ih hnenah kumkhua in kan um ding a si. Cuih ruangah hi thu pawl thawn pakhat le pakhat hnem aw uh. Thu thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Himi hi Paul in Thessalonika khua pawl hnenih mithianghlim lawr ding thu a rak simmi a si. Mithianghlim lawr hi ziangvek a si ti len, leilung tlunah tuah zumtu, Jesuh Khrih zumtu kan um ih, himi pawl hi Jesuh Khrih ni khat khat ahcun a rung ṭum leh ding ih, amai hnenah van ah in hruaiso ding. Cucu zumtu pawl in kan hngakhlap ringring le kan beisei ringringmi mithianghlim lawr ti ih kan sim ṭheumi kha si. Ih ziangtivek in thil a thleng ding ti le cun mitṭhep karah a si ding ih, Khrih a zum ih a thi zotu pawl hi an thosal ding ih thlarau taksa in amai hnenah an feh hmaisa ding ih, cumi hnusawn ah kannih pawl hi kan taksa ti danglam in a um ding kan rak dam lai si le, cule amai hnenah in hruai ding ih, amai hnenah kumkhua in kan um ding. Cumi cu rapture a si lo le mithianghlim lawr ti ih kawh ṭheumi a si ih, ziangtikah a thleng ding timi hi a tikcu kan thei lo. Asinain himi a tikcu kan thei lo nain ruahdan viu li a ummi pawl hi vun zoh hnik sehla a tlangpi thu cun a theih theih cin a um. Ih cumi ah hmaisa bik viu, hmaisa bik ruahnak pawl cu kum 7 harsatnak cem hnu ah mithiang a lawr ding ti ih ruat hi an um. Cu pawl cun Baibal ziang bung cang so an lak ti le cun Thupuan bung 3 cang 10nak hi an la ih, leitlun hmuahhmuah ih a ra thleng dingmi harsatnak sung ihsin ka lo humhim ding, tiah leh a si. Cucu Greek ihsi cun ek ti a si ih, Thupuan bung 3 cang 10nak kha. Cuih ek timi kha sung ihsin ti le tla a theih thotho ih, ihsin ti le tla a theih thotho ih, harsatnak, kum 7 harsatnak kan lut ding. Cuih sungah Pathian in humhim ding, kum 7 harsatnak a cem lawngah mithiang a lawr ding ti pawl cun hi ca hi a ra thleng dingmi harsatnak sung ihsin tiin an let ruangah khai harsatnak sungah a lut ding ih khai harsatnak caan ah Pathian in in humhim ding zumtu pawl hi ti kha an zumdan a si ih, cucu Baibal ih simdan a si maw ti le cu a si lo. Ziangah so a si lo kan ti thei ti len, kum 7 harsatnak caan ahcun zumtu pawl cu martar ih thah hluahhlo an si ding thu Thupuan bung 13 cang 15nak khalah kan hmu ih, curuangah hihi ziangtin a ko ti le cun Thupuan sungah cun kum 7 harsatnak ih caan neta ih thil thleng dingmi pawl cu Pathian in a thinhengnak kheng pasarih pawl le tawtawrawt pasarih pawl tivek a run burh dingmi hi si ih, curuangah hi caan ah ziangtin an au ding ti le cun, in run uh, Pathian thinhengnak hi zo in so a tuar thei ding, tiah an au reronak kha si. Curuangah Paul in rak simmi cu Thessalonika khua pawl hnenah khan, kannih cu Pathian in a thinhengnak tuar dingah in hril lo, rundam dingah in hril sawn a si, a rak timi kha hi khi hell ram ih Pathian thinhengnak vung tuar ding tla a tel nain himi a simmi hi cu kum 7 harsatnak ih Pathian ih thinhengnak van ihsi run burh dingmi kha a sim ruangah himi tuartu ding khalah in hril lo. Curuangah kannih pawl cu kum 7 harsatnak hlanah van ah in hruai ding ti hi Baibal ih in simmi si ti tla hi kan rak theih dingah tuzan ah ka run rel duh. Pahnihnak ahcun kum 7 harsatnak a laifang ah mithianghlim a lawr ding ti zumtu tla an rak um ve. Cu pawl cun ziangtin an ruat ti le cun kum 3 le hrek hmaisa cu har tuk lo ding ih kum 3 le hrek neta cu har ngaingai si ding ruangah kum 3 le hrek neta har tukmi cu in tuarter lo ding, in hruai ding an ti. Ih asinain himi caan pumpi hi kan zoh a si len kum 3 le hrek lawng hi maw si harsatnak caan ti relmi ti si len si lo. Daniel bung 9 cang 27nak ah khan mi pakhat in mi tampi thawn remnak sa chuk a tuah dingmi kha kum 7 hrangah a si. Si lo le profet ṭongkam in kan rel si le zarh khat hrangah a si. Cumi cu mithianghlim a lawr hnu lawngin sa chuk a chuk thei ding timi kha Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 7nak ah khin Paul in rel. Ziangtin ti le cun, tuah misual ralpa in timtuah nasa zo. Leilung tlun ih kum 7 harsatnak ih buainak nasa tak ih, hiti Satan in leilung tlunpi a kaih thluh theinak dingah 666 thu khalah computer system ih thil an ti theizia a san zozia pawl tla hi kan hmu. Curuangah tu hi ṭhenkhat cun kum 7 harsatnak kan tong zo, kan thleng zo, martar kan tuar ṭul ti sim tla an um, Baibal an theih lo ruangah a si. Cuihsin, ziang ruang so kum 7 harsatnak a cem tiangah kan um ve ding ih, cumi hnu lawngah thiang lawr ding timi hi Baibal vek si lo kan ti ti le cun Paul in a simmi kha. Cui Satan pa cun, cui misual ralpa cun timtuah rero khal sehla, dawnkhamtu a um lai, cui dawnkhamtu ṭhawn hlah a si lo ahcun, hi tikcu caan hi a famkim in lang thei hrih lo ding ti a relmi um. Curuangah cui Satan pa ih hnaṭuannak, misual ralpa ih hnaṭuannak hi timtuah rero khal seh, a duh vek ngai ih ṭuansuak thei lo ih dawnkhamtu cu zo so a si ti le cun kawhhran, Pathian zumtu pawl hi kan si. Curuangah hi zumtu pawl hmuahhmuah van ih a laksoh hnu lawngah kum 7 harsatnak hi a thok thei ding. Curuangah khatawk ih Antichrist in sachuk tuah dingmi kha kum 3 le hrek hrang lawng si loin kum 7 hrang a si ruangah kum 7 harsatnak a laifang ah thiang lawr ding timi hi Baibal thaw cun a kaih deuh lo ti khal hi rak theih dingah ka sawm aw duh, ka sim aw duh. Cun a pathumnak ah cun ziang vek an sim hrih ti le cun zumtu mi thianghlim, mi rinum pawl lawng thiang lawr ah a hruai ding ih, rinum deuh lo pawl a tan ding ih, an rinum tik tikah a hruai rero ding timi kha zumtu an um. Partial rapture ti an ti. Cumi cu Baibal vek a si maw ti le cun mithiang lawr hi cu rinumnak parih ṭhum aw si lo. Pathian hmai ih mithianghlim kan si le si lo parih ṭhum aw a si ih, ziangtinso Pathian hmai mithianghlim kan si ti ahcun kan tuahṭuannak le kan rinumnak le kan felnak ah ziangtik hmanah ṭhum aw dah kil lo. Abraham cu mifel a si ti ih siar a sinak san cu a zumnak ruangah a si. Pathian ih thu a theihmi kha a zum ih mifel ti ih siar a si mai. Noah mifel a si ti ih phuannak khal cu vek thotho kha si. Curuangah Pathian hmai mifel kan si theinak cu kan tuahnak le kan rinumnak le kan mailam ih thil ṭha kan tuahmi parah ziangtik hmanah ṭhum aw dah kil lo. Curuangah Jesuh Khrih thisen in Pa ih thinlung sungih kan mawhnak sualnak pawl hmuahhmuah tla kha a hun thawidam ṭheh tikah Pa in Jesuh Khrih in kan fel thei lomi pawl hmuahhmuah dan cun in ti mualpho zia kha nupi nei vun tahṭhim sehla, nupi nei pakhat a um ih a sikan ciat tuk ih zing nai 6 ah rawl ei man ding a ti. A nupi kha 5 ih tho ih rawl suan vutvo 6 ih man cu ṭul zo nain zing tho thei lo, 7 lamah tho ringring tikah cun khai dan in khai nunau nu a fel lo zia kha a mualpho ringring. Cuvekin dan hnuai a umtu pawl cu felnak in phu ti kan fel thei lo ruangah mualpho kan si ringring. Sinain zaangfahtu Jesuh Khrih sawn cun fel thei lo kan si zia kha a thei thluh ih dan kan thlun ṭulmi pawl thihnak tiangin thinglamtah parah a rak thlun thluh ih, curuangah kannih pawl hi zaangfahnak ruangih rundam, Jesuh in a felnak in ṭawm ruangah Pa ih hmaiah mifel kan si. Jesuh Khrih ih thihnak ruangah Pa ka parah thinheng nawn lo, a thosal, thihnak a nei van ah a so i hruai leh ding ti zumtu pohpoh cu Pathian in Jesuh Khrih ih felnak ruangah kannih hi mifel ah in pom zo. Curuangah rundamnak cu zaangfahnak zar ih zumnak ih rundam a si ih, mithianghlim lawr ih kan tel theinak ding hi cu kan fel le kan tiṭhat le kan rinumnak parah si loin Pathian hmai mifel kan sinak kha Pathian Jesuh Khrih rundamtu ih kan zum ciah ni kha khami kha si zo. Ih amah lawngte leilung tlun kan nunnak ah hin fel a ṭul lo, rinum khal a ṭul lo tinak si lo. Rinum a ṭul, fel a ṭul, thianghlim a ṭul. Himi pawl hi ziang hrangah a si ti le cun mithianghlim lawr ih kan tel theinak ding hrangah si loin, himi pawl cu van kan thlen hnu ih laksawng kan ngah theinak ding hrangah a si. Curuangah zumtu, tu caan ah leilung tlun ih kan um sungah hin thil ṭha tuah in Pathian rawngbawlnak ah na theitawk na suah ih thil ṭha lo tuah lo dingin na sup awknak pawl ah hin van na thlen tikah Pathian in laksawng lo pe leh ding ho khaw. Curuangah himi hi thiang lawr ih kan tel theinak ding hrangih taimak ṭuiṭo si lo. Himi cu van ih laksawng kan ngah theinak ding hrangah a si. Thiang lawr ih kan tel theinak dingah cun Jesuh Khrih zaangfahnak ruangih rundamnak na co ni ihsin tel thei, mitling kawhhran ih Pathian kawhhran ih siar tlak na si ni ihsi khan a thok zo, a fel zo ti kha na theih dingah ka rel duh. Curuangah partial rapture, mithiang, mifel, mi rinum lawng a lawr ding timi cu a si lo timi hi kan theih dingah a poimawh ngaingai. Cun, pre-tribulation rapture timi kum 7 harsatnak a thlen hlanah mithianghlim a lawr ding timi hi Bible vek a si maw si lo timi hi kan theih cian dingah a ṭul ngaingai. Himi hi Bible vek a si zia hi tuisun ah hin ka run rel bet duh i kan rak ngaitlang dingah. I kum 7 harsatnak cem hnuah thiang a lawr ding ti i zumtu pawl in Thupuan bung 3 cang 10nak kha ek timi kha sung ihsin ti an leh ruangah harsatnak sung ihsi lut ding i an ruah awknak si. Asinain khami ek timi hi sung ihsin ti leh ding si lo, ihsin ti leh ding si. Curuangah a ra thleng dingmi leilung tlun i, leilung tlun pumpi harsatnak ihsin in humhim ding timi hi Bible i a tumtahmi sawn cu si. Ziangahtile khai ek kha hmun dangah ziangtin an hmang timi kan vun zoh ding. LXX an timi Septuagint Bible ah cun ek timi a hmannak pawl hi a um i, cui Septuagint ziang ruangah so zoh a ṭul tile cun Septuagint timi cu Judah pawl, Hebrew pawl, Moses in anmah i ṭong, Hebrew ṭong i Bible a rak pekmi pawl kha Hebrew ca i nganmi a si. Sinain Babylon sal an tang i khatin an ṭong pawl tla an theihngilh thluh ruangah Greek ṭong an hman zo hnuah khan Greek ca i leh ṭul. Curuangah himi kha Hebrew khal thiam tuk anmah a ṭong ṭongtu rori in Greek khal thiam tuk thotho cumi pawl in an vun let tikah ek timi kha hitin an run hmang. Thufim 21 cang 23nak ah cun a lei le a ka a kilkhawi theitu cu harnak in luat ding ti kha si. Curuangah hi a simsan cu a lei le a ka control thei lo i mi a rel sia ciamco ruangah mi a par an thinheng tuk zo i cui hnu rundamnak ding kha, cui hnu runhimnak ding a relnak si lo. A lei le a ka kha mi rel sia zut zo lo i a ṭhing thei, a control thei si ahcun harnak um theimi lak sin um loin, tong loin a luat ding ti rel duhnak si. Ek timi kha khavek ah an rak hmang. Cun Sam number 59 sungah khal kan zoh si len, ral pawl kut ihsi luat ding i thlacamnak si. Khai thlacamnak khal kha ral pawl kut a va thlen hnu lawng i luat ding i dilnak si lo. Ral pawl an um, hmansehla ral pawl kut thleng lo i luat ding i dilnak si. Tui dinhmun thawi kan tahṭhim a si ahcun leilung tlunah kan ṭih zetmi cu COVID-19 um kan ṭih. Leilung tlunah um ko hman ko. Sinain COVID-19 kan ngah hnu i dam ding i dil ciamco si loin zumtu tampi cun tui kan dilmi cu a ngah hrih lo pawl cun COVID-19 natnak ruang i harsatnak kan par i thleng lo dingin kan dil, hi natnak thleng lo dingin. Cuvekin hi harsatnak pawl hi pumpelh ding i dilnak si. I cumi si ruangah khai Thupuan bung 3 cang 10 i simmi kha harsatnak sungah vung lut ta ciamciam i cui hnu i suaksal ding si loin harsatnak sung i lut lo dingin khai harsatnak a thlen hlan i humhimnak a si. Cui humhimnak cu ziang so a si ti le cun mithianghlim lawrnak kha si. Cu si ruangah mithianghlim lawr hi ziang tikah si ding ti le cun kum 7 harsatnak a thlen hlanah si ding ti tiang hi a theih theih. A tikcu a ni le thla nazi a kum pawl kan thei thei lo. Hmansehla Pathian ih Bible a simmi program sungah cun kum 7 harsatnak hnuah si loin, a lai khalah si loin, kum 7 harsatnak hlanah a lawr ding timi hi linguistic proof ihsin a sim duhmi kha si. Ziang vekin Bible sung kan hmu hri ti le cun, Thessalonika kuat hnih bung 2 cang 7nak ah khan misual ralpa cu a tim a tuah rero zo a ti si. Kum 7 sung ih zumtu pawl hremnak ding hrangah tuah 666 computer system ih mi kaihthluh theinak ding tla hi tuah a si rero zo. Armageddon raldonak dingah leilung tlun ih zin pawl tla hi tu hi a pauh vivo ih hmailam hrangah, neinganzi zawng ih ruah cun ram ṭhangso ih lungawi um zet si. Sinain Pathian thu prophecy zawng ih kan zoh a si ahcun caan cemnak ding nai rero zo tinak si ve thung. Curuangah hin lamzin pipi an rung ṭhat thluh cin ahcun Armageddon raldonak ah phurh theih kan si vungvo ding timi hi leilung tlun pumpi a timtuah zia hi kan hmu. Hmansehla hi vek ih harsat, hi vek ih timtuah um rero hmansehla amah dawnkhamtu lak hlo a si ta lo ahcun famkim in a thleng hrih lo ding ti kha Bible a si. Ṭhenkhat in tu hi kum 7 harsatnak kan thok rero zo ti vek ih rel tan um men, asinain hi bang pawl hi ziangah so ti cun, Bible an theih fiang lo ruangah a si. Bible sungah cun khai Satan pa in kum 7 harsatnak ih a thil tih dan ding hi ṭuan thok rero hmansehla langko ih a tuah thei lonak ding ih dawnkhamtu um hrih. Cui dawnkhamtu cu ziang so ti le kawhhran kanmah pawl hi zumtu kan si. Curuangah hi zumtu pawl kawhhran van ih a lak so, mithianghlim lawr a thlen ta lo ahcun kum 7 harsatnak thok thei lo tinak si. Curuangah kum 7 harsatnak hi mithianghlim lawr ṭheh hnu lawngin a thok thei timi hi Bible vek si. Curuangah kum 7 harsatnak hi khi Pathian ih thinhengnak burhnak tikcu caan tla si cu. Curuangah Paul in rak simmi kha, "Kannih cu Pathian ih a thinhengnak tuartu dingah in hril lo, rundam dingah so in hril sawn," a timi kha khi hell ram lawng kha si loin hi leilung tlun ih kum 7 harsatnak ih Pathian ih thinhengnak burhmi khal hi kan tuar dingmi si lo, khami kha pumpelh thei dingin Pathian ih rundammi kan si ti hi kan theih si ahcun hna ngam ho kho. Curuangah tu ah hin rapture timi kan rel ṭheumi mithianghlim lawr timi hi na hrangah ruahsannak ah a lo thlentu si ve maw ti hi thu ka lo sut duh ngaingai. Curuangah Paul in a simnak ahcun Thessalonika khua pawl kha beidong le thinpit in um hlah hen uh. Zumlotu pawl vekin hitivek thinpit in nan um ding hi kan duh lo. Hi thu a thutak nan theih kan duh. Kannih cun Jesuh Khrih a thi ih a thosal ti kan zum a si si. Cuih ruangah ruahsannak kan nei a timi kha Khrih zum ih thitu pawl cu Jesuh Khrih a rung ṭum sal tikah an tho ding ih taksa thlarau in thi nawn lo dingin kumkhua in Bawipa hnen an um ding ih kannih taksa in nung laimi pawl khal kan taksa ti danglam in um ding ih thi nawn lo dingin amai hnenah kumkhua in kan um ding si. Curuangah leilung tlunah kan rak thi si hmanah kan hlo tanak ding si lo, Pathian hnenah kan thleng ding. Leilung tlunah kan rak dam lai si khale mithianghlim lawr ih a rung si ahcun amai hnenah kan cawl ding. Amah zumtu pawl hi kan hlo thei lo, kan hlo maimai lo ding. Amah zum lotu pawl lawngte cu kannih zumtu pawl van in hruai thluh tikah leilung tlunah an rung tang ding ih kum 7 harsatnak an lut ding ih, Pathian zumtu an si le martar ih thah an tong hluahhlo ding ih zum lotu pawl khal in Pathian thinhengnak an tuar ding, harsatnak rapthlak tak an rung tuar ding. Cumi cu kannih hrangah tuar a ṭul lo. Cu lawng men hman si loin Pathian hnenah thih ti um nawn loin kumkhua in kan um ding timi kha ruahsannak a nei awla khai thu khan run hnem aw ṭheu aw ti a cah tami si. Curuangah hi rapture hin mithianghlim lawr timi hin ruahsannak nung, leilung tlun ih harsatnak, thihnak ruang ih ṭahnak kan thlen hmanah, thindamnak in thlen theitu, ruahsannak in petu a si ringringnak si. Cuih ruahsannak na neih ve theinak dingah Jesuh Khrih zum aw. Jesuh Khrih zumtu cun cuih ruahsannak kan nei si. Pathian thluasuah lo pe seh.